Moi roztomili, posłuchajcie o moiczkowym świecie, bo teraz je ten czas roztomili, w którym moiczek, taki żółty kwiatek, rośnie wszędzie kole nas, na cieszyńskiej ziemi, ale nie inny, bo na całym świecie. Kany się człowiek nie podziwał, to go je przeogromnie moc. Po przykopach, na miedzy, w zogródce, a i między kamieniami przy chałupie. Kupa z nas, jak my byli dzieckami, to się dziwało do roztomantych książek, w których były bojki. A tam były aj obrazki, co w nich wiele razy były zielone miedze, a na nich było godnie żółtych kwiatuszków. Terazy te obrazki mocie gans wedle chałup. Styknie iny wyliść, a pozdźić kole siebie. Musimy się nadziwać, a nacieszyć tym, co wszystko jornom dookoła sztrajchuje. Najlepszy jest se siednąć kansik tam, kany je wielkucno miedza z moiczkami, a nic więcej. Kany nie ma chałup, kany je iny zielono trowa, żółte moiczki, a modre niebo. Tam człowiek se poradzi na isto spocznąć od tego naszego żywobycia. W worce porobić jakieś fotografie tego szumnego moiczkowego świata, a potem w zimie się na to podziwać, a pospominać to miedzę, to słonko, a wszystko zielone, co było kole nas. Latoś moiczki wiedziały, kiej wyleźć ze ziemi, bo dziś przeca mamy 1 maja. Czemu moiczki są takowne fest żółte? Bez mala skryz tego, co by pszczółki wiedziały, kany mają furkać, popyłek. Jak uwidzicie, że pszczoły są na moiczkach, to się nie mocie co starać, bo jor już je na świecie. Maluczki moiczkowe nasionka spały cały kulaty rok, co by teraz w moju urosnąć w szumnego, żółtego kwiatka. Teraz je czas moiczków, a będzie jeszcze ze 2-3 miesiące, bo po tym ze żółtego kwiatka się zrobi biało kula, co ją wiatr rozfuko na 4 strony świata. Na tej kuli są te małe nasionka, co jak wlezą do ziemi, to z każdego jednego urośnie szumny moiczek. Ale przeca nie wszystkie się przemienią w białą kulę, bo kupa z nich stargają ludzie. Wszyscy maściczkorze, a zieliniorki wiedzą, że moiczek to je lyk na roztomańte nimoce. Najwięcej kwiatków trafi do syropu, co się go robi gor na krzypoty, ale bai z korzenio się robi tej, co je dobry, bo pucuje czerwioną krew. Moiczek je przeogromnie zdrowy, a dobry przeciw roztomańtym nimocom, tuż w worce se o nim coś więcej poczytać. W takich książkach dla maściczkorzy a zieliniorek. Wspominam se, kiedy my byli dzieckami, to się zbierało kwiatki moiczków, a przy tym my syncy się aj bawulkali, bo się tymi kwiatkami strzelało. Trzeba było chycić moiczek, a przyciść kwiatek wielkucnym palcem, aż wystrzeli. Potem jednako wszystkie te kwiatki, co były porozciepowane, trzeba było pozbierać, a pięknie zanieść stareczce, lebo mamie. Dziołuszki se robiły z moiczków szumne wiąki na głowie, a jak z moiczka się zrobiła biało kula, to się dycki do niej fukało, a nasionka furkały daleko, wiele razy do drugiej dziedziny. Moiczek będzie z nami oto jeszcze 2-3 miesiące, ale najszumniejszy je te razy w moju, bo od moja przeca mo swoje miano. Dycki je tak, że kwiatek ty na miedzy je najszumniejszy chnet, kiej wylezie ze ziemi. Z moiczkiem je tak samo, ale to je kapkę tak jako z człowiekiem. Bo też najszumniejsi my są, jak my są dzieckami, a jak my są młodzi, za młodu. Potem już kapkę mieni, ale dowomy zaś żywot swoim dzieckom, a one swoim. Już my nie są tacy szumni. Moiczek też je podobny jak człowiek, bo na starość się z niego zrobi białokula, co na niej są dziecka, ty nasionka. Moiczkowy świat je terazy atukej. Dziwejmy się na niego, bo miedza z tymi żółtymi kwiatkami to je przeca najszumniejszy obrazek z tej książki, co my się na nią dziwali, kiej my byli dzieckami.